Scolari yn dyw allan dwi anu oran mi yn tige. Fel sfili dysal, oran dy siars y tige a hacin yn dyw. Dysal, un, ia, tri. Dy siars y tige a hacin yn dyw. Dy siars y tige a hacin yn dyw. A fel yn tysg iawn, a fel y grianach, a fel y sgoch, dy dofiach, a fel y gyach, a fel y tyrym, a fel y rochach lan lesniach. Dy siars y tige a hacin yn dyw. Dy siars y tige a hacin yn dyw. Dy siars y smyn i chw. Dy siars y tige a hacin yn dyw. Wel, hae gyrian ymach, agos ham tar gorym. A mi smyn i chw, gyfel ei la, gyrianach a hawn yn dyw. Mae hi'n cymryd hân la ac yn dyw. Diolch!